домбыра демек ше мен силерге домбыраны түшүндүрүп өтөйүн. Домбыра эртеден ар түрлү агачтардан ойлоп жасалган кол өнөр болуп табылады. Казактын улуттук аспабы. Мынау домбыранын кулагы, мынау мойну, мынау перне, мынау ишеги домбыранын, мынау үздүк. Мынаны көрүп турсуңдар ба балдар? Бул үздүк. Мына жерде тиеги болот. Мынау түйме. Мынау домбыранын какпагы. Бул казактын улуттук аспабынын бири. Бунун кулакка күй тартканда бунун үнү кулакка жагымды болуп келет. Ал балалар, бүгүн 14-чү Наурыз амал мерекеси. Казактарда амал мерекесинде адамдар биринен бири өкпелештерин умутуп, бири-бирине татууласып көрүшөдү. Кыстан аман эсен жеттик. Жылыңыз кутту болсун деп бири-бирине көрүшүп, бири-бирине кавышканыңызда улуттук тагамдар. Оларды силерге тааныштырайык. Мынау бизде курт, мынау шубат, айран, кымыз, бауырсак, талкан, тары. Ал энди балалар, шубатты неден жасайт, неден алады? Шубатты түйеден алады, сүтті сиырдан алады, айран сүттен жасалады. Апай. Ал энди ага өз өнерлериңди көрсөтүңөр, э? Кане шах керим, сен өзүңдүн өнериңди айта кой. Апай, нан бай ұл. Жасымда ғылым бар деп ескермедім. Пайдасыз көре тұра тексермедім. Ер жеткен соң түспедім а ұлысыма қолымды мезгілмен кештермедім. О, мақұрым қалмағыма кім жазалы? Қолымды дөкшірмесе үстермедім. Адамның бір қызығы бала деген баламды оқытуды жеп көрмедім. Баламды метрашиге билдеп бердим, кызмет кылсын, сен алтынсы деп бермедим. Өзүмдө башкача өз көрөдүм, казакта кырык сөзгө тиш бермедим. Эмбегимди билерлик эс адам жок, түнде тыныш жүргөндө терс көрмөдүм. Өлөндү окуган чарсын Шахкерим Айбегулу. Дәл айттың сақтерім. Енді бізде асылым сен айта ғой. Шағали Мақатай ұспақтың. Ең бірінші бақтың қалқын ең ұлған ең ұлған. Ең ұлған. Құр болмай ма қымбатырақ алтын ма нәркінен. Айын алғысы бақтың тілімен. Тасыретті тілімен тілімдедім. Кекеде дүниенің тіңілсеңе қасиетті тілімнен тіңілмедім. Ақтың мұрытшынсы одан ең құдай дегенесе керек. Құтыз ұйынан шамында жамбарсың ба? Құлам аяқ келдіға одан мен. Жәрәйсің асылым. Жамат асылым бар. Жәрәйсің асылым. Енді орасы сен айтады. Абай құнан байлы жасымда ұлым бар деп ескермедім. Пайда. Пайдасын көре тұра тексермедім. Ер жеткен соң түспеді осыма қолымды мезгілінен кестермедім. Бұл мақұрым қалмағым ба кім жазалы? Қолымды өксермесем өстермедім. Адамның бір қызығы бала деген баламды оқытуды жеп көрмедім. Қарайсың Ораз. Апалар келді. Апалармен көрісіп амандасайық балалар. Ал балалар, сәлеметсіз бе? Атуар келді, көп ілесе. Ал балалар, жұрыңыз құ болсын апа. Қалайсыңдар балалар? Сендерге шашу әкелдік. Шашу! Сендер апамен көрсеміз келе ғой. Апамен көрсеміз келе ғой. Әй балалар! Апамен көрсеміз келе ғой. Жақсыңдар ма балалар? Иә. Апа мерекесі құтты болсын. Құдай аман есен жүре берсін.
ана болсын. Әр қашанда осылап қуан жүре беріңдер балалар. Ал әже енді келіп қапсыз. Менің немеремді бесікке салып, балаларға қазақтың салт дәстүрін көрсетіп бердіңіз. Әй қайсы немере, балаға? Келіңіз міне мында. Gittik. Vallahi de sıkıdık geldik ben şimdi.